eQutubeni likhaya kwigqala lomzabalazo uTata Walter Sisulu, kodwa ngoku ijike yayindawo yezigebenga kwiphondo lonke. Abahlali bathi akho mpelaveki kungangcwatywa ngayo ngenxa yokubulawa kwabantu. Maxa wambi badutyulwa babulawelwe emakhayeni abo. Since from that day kwakudutyulwa inkosikazi last year until today akho nto ithi ngoku sikude kangakanani ne-investigation yala case yokubhubha kwenkosikazi. That uyakwaMphayana wathi utata wayephawula ipolisa wathi uba ngaba kwinto yaziyo sixelele. Andiyazi yona uba mhlawumbi ndingawubuza loo nto kakhulu endiyaziyo. Intsebenziswano phakathi kwethu namapolisa ayikho nje ngokugqibeleleyo, ngoba nokokuba siyoziripota epolice station kuthiwa sisaphanda. Abahlali bathi ukubulawa kwabantu ziziphumo zokubiwa kwemfuyo. Bagxeka amapolisa ngorhuqa inyawo ekuqosheliseni amatyala. Ingcobo ke yenye yendawo esijongileyo because uyawukhumbula into abakho khona isithogumbe apha esasenzekile. Iyasinyanzela ke lonto singamapolisa bangabana singayilibali le area seNgcobo. Dijongile ke njengomphathi wephondo sizasifaka iresources neven ezibakhala ngazo sizasifaka. Urhulumente wephondo uhlaba ikhwelo kuluntu ukuba lusebenzisane nabezomthetho ukuncothula neengcambu lomkhwa kule lali. Into engumngeni kakhulu apha into kokuba abantu bayoyika abasakwazi ukuthemba namapolisa. So into eyenzekayo kwenzeka ezi zinto not kuba abantu bengasaqondo kuba kwalapho yayiqale khona iyaziwa. Ingxaki imfuyo ebiwayo. Abanye abahlali ukutyholwa ngelithi bawaflathela amakhaya abo besoyikisela ukuhlaselwa. Abanye bade babulawe nakwindawo abahlala kuzo ngokwempangelo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eQutubeni eNgcobo.